balik ke Jana ya enak saja. Mana cuy lagi tahun seri. Aduh, ini Bekasi mana sih? Macet sekali ya. Oh, ada NMAX. Sedikit enggak jelas. Aduh.
tempat apa ini ya Allah. Ada kali. Oi. Bentar lagi sampai. Aduh, Bekasinya pelosok banget sih. Wah, Bekasi luas tapi tak menyenangkan. Flamboyan tuh. Mana sih? Sampai kayaknya. Maju lagi, maju, lurus terus. Sampai. Enggak. Hey guys, udah sampai.
untuk membunuhmu lah. Ini lucu buat gua dah. Sama Gojek ini mati. Hah? Karena COVID kayaknya. Kan bisa kan? Wih, enak banget. Pakai action cam. Nanti lo masuk YouTube, lihat tuh ada kelinci lucu sekali bukan? Oh iya. Ini nggak ngasih makan nih, cuma ini doang. Hey guys, kamu mau lihat temanmu yang mati tidak? Ini lucu. Ini makannya apa nih? Makannya apa? Anjir. Lihat ya. Gue